Hello guys, ngo supak already Kolkata Howrah station sopé gípítubo, odokké osokké supak Kolkata Shalimar station dopé tomtom ki gípayé, prai 5 kilometer kom mote dak, direct pé Howrah station sokké guabop dungné train ém pama émpila, Shalimar station dopé ngo supak tomtom ki gígela, odokké ngo gersai Amravati Express dok, 18047 train nong dok gíyé, odokké tatíl durang ngo video sém skip mapé, ngolu arung arang arang ki train duk lagiyé, arung arang rok kap dukdagji ngosin sidok kangkímada, arung ngosin gíkímada, odokké appíng ngo video sok jugedi ajon arung opé appíng kalai, arung arang rok kap train duk lagiyéji, katíl durang skip mapé, ngo édíkko ngo molaiji, ngo video sok mogela nolumsin dekaipé, aru ngo édíkko dekailaiji, appíngém dekaipé émna ngo sestayé. Aye guys, katíl dulang video sém. Already guys, supak píyébo, SSS Ambani Junction sok pítubo, osokké supak si station sém dukbattandak loge loge ngolu supak arung arang ararok ki duknamdém kapayé, appíng kalai arung arang ararok duknamdém. Ngok channel sok jugedi ngosin sidok kangki arung arang ararok duknam aru nolusin katílang ngo kap kaisong nolusin émí kapayé. Guys, aru arung ararok dukparura. Supak min tintangko arung ararok duknam iduko. Aru, aru, for, for. Guys, jamkin arung ararok dukpara. Aru dukpayé arung ararok. Katíl dulang. Pahar pahar dok dukparak, pahar pahar dok dukparak. Pahar dok dukla gídung. Guys, pahar. Posso, posso karena gue pahar rungkí rungkí dok arung arang ararok dukpul gídung. Guys, aku arung arang dukpakko, dukpak. Okkol silai kabekpa. Deta dukpak. Okkol arung arang ararok dukpara. Guys, démpé bonaila motung arung arang ararok. Aru dukpayé arung. Mane arung ararok dukpul. First time sama, tapi ararok kap dukpul so. Arung arang ararok dukla gídung, dukla gídung. Dukpul takkubo, dukpul takkubo. Acha. Oh, yeah. Édémpin arung ararok durai supak. Andar. मटिका भैया, जय मटिका। Arung ara dular gurung, arung ara sé, arung ara sé adai. Itu gorom da arung ara sé. Itu kangko jagai kagama. Itu besar. Gorom, gorom. Hello, guys. Kita itu gorom da. Sanghatik gorom. Acha bijil dung acha. पेड़ा खा लो बे। धारवाड़ का फेमस खाने का, धारवाड़ का फेमस। पानी, पानी। Hello guys, already supak ngo Goa jukítuo, Goa sokké aku supak next video nolum gíla kaboye, Goa so oko oko dun, kapí kapí ainé jega dun, apírok ngo gígong gígong kaboye, ngo édíkko kalaiji, édémípé nolum sin kaboye, odokké ngom supak Gíríksuné gídobo, gíríksuné démsin nolukkolok dekaiye, ngoluk gínam train dé sé Amravati Express, supak sé magbo nom gíríksuka gídok. Guys, guasa aru kangkan kangkan jaga dung, aru ngo gígong gígol kayé. Katíl lula ngok channel sim dodung subscribe ma subscribe líkgela all notification dobai líkgela. Video sém kapé katoji comment ko comment ém biteka émna. Ngok video sém kana jono apuroko kumpa líkbo.